mayambu ahamba maktada kangle lepung wari channel ki mekadeki mayambu amuka hana taram nokchari ngasi swagi subscribers nga thabirakpa asing mathok ba wari ma mayam ki maphamda khudol tamjaraki haiduna puduna laksari wari sali thok chatpa matamda soikiba langkiba kaya yarobusu mayamna nuksibiduna ngakpi haiduna haijari aduga amana channel asibo mapung phanba matamda saruk yabiboina adomna like amadi subscribe share to biramu haiduna haijari subscribe to biba matamda adomna bell icon to on to biramu mathangi wari thakalapa matamda adomgi phone da phangnabagi damakta adudi wari si hongna ba tawjaraki wari si sahi khara kuiraba matamgi wari makhapni matamado aina class 9 tamningai matamda thokiba wari ngaktani matamada akhoi ki baba si gari ran chatlaga imu manung asi punari bani masigi sumathakta mamana phisa lonsa tawraga imu manung asi baba na pusala pakhakta natana mamana su imu asi punari bani asomna akhoi ki imu asi boboka babaga mamaga ipanupa amaga akhoi mangasi hayamna harau nungaina nongmagi aphang basaraba matungda laira jarabasu wakhaldi yamna nungaina nuksi chanana yamna ingna chingna mara tapna palami nongmadi aisu boboka iga phunga lairuda maidek lingai matamda ibokta aina thaingai ki oiba laigi tingki maramda oiba wari libiwa haiduna ibokta aina haiki matamadada ibokna ai kini haiduna phana kuina wari singado libiwa haiba yaramdi madadagi aisu ngarang ngangba himambadagi ibokna ingonda wari singado tapna liba horaki aikhoi lekagi maramda isu thoi aikhoi gi lekai asi yamna laifam yamna kanba lusu yamna luba laifam su kanba mafam amani iboki wafam adu daisu yamna khangninna makha tar o haiduna isu ibokta haiki maduda ibokna asomna haiki yengo thoi aikhoi gi laisangsi yamna phaba lairembini adabu karikumba matamda lairembisina kapagi khonjal hektarakpa matamda laikai si awana tagadoribani mamang thaktasu lairembisina kapagi khonjal tai haiduna laikai si awana yamna takrabani misiminasu asuki matik yamna kanna laikai asida thokribani adabu matamaduda maiba mabi kauraga laikai asida thokliba mayam pumnamak singasi mataw karamna tholibano haiduna yigluba matamda lai asida amang asui toksile haiduna maiba maibi tawraga lai asi phajana khurum thoklaba matungda amuka hanagi matagum phakribani iboki wafam maduda aina mo asumna hangi ibo sikriba mi asidi laikai gi khakta oibra natragana atopa laikai gi misu yobra matamaduda ibongna amuk asumna khumi atopa laikai dagi laaga karisu itaw tawdana mathanta lambida phrem songlaga siwasu mayam ama yawkrabani aduna ekhigi ima lairembisi matam pombada amang asui tawdana bani haiduna mafam masi phajana khajilaga thamlebasini karikumba masida mapan thokseluba amasung amang asoi karigumba hektorupa matamda laikai asi awapa tagadoribani matik magunsu yamna sauba yamna suluba laifam amani tanja simaktada baba su nongmagi gari ado ran chalurapa matungda hanjalakhi aikhusu baba hanjalaklabanina sa ising chanarasi hairamlaba matungda aikhusu imana sa insang singdo lona thitoklaba matungda aikhusu sa ising chanaraga magi phamungda tumthanari adabu ngasai bubokna likhiba wari tuna idi isada hanjenajin khanjalaba matungda tumthaba pakni yaramdi maramdi karigumba aikhoi gi laikai gi lairembisi kappa thoklabadi aikhoi gi laikai si asuki matik yamna wakadoribani misi minasu thokadabani aikhoi gi imungda thoklak loi heba tambangam banate masigi damakta isu ahingasi yamna wana wakal si wana tumthakre asumna wana tumthakibana mathangi namit asida isu ngarang bopokna libi khiba wari mayam singaduna isu laisa mamanga si isu phawraga sapada isada kithikirum tawba amasung hainadaba kaya singasi phawba horaklami asumna numidangi matam asida ngaranggi adumna sapchana boboka igasi phunga lairuda maiteklammi madada laisa mamangda aina phawtuna chapa matamda aingonda phawrakhiba kithikirum tawba singadu boboki maphamda loini tammi matamadada bobongna aingonda asumna haiki thoi nasada kiba phawrunu nangna ngarang wakhalda akiba ama phawkibaduna laisangadugi mamangda satpa matamda nasada kithikirum tawribani masigi matungda tha khara hawkhre
Matam ado yausanggi matamni. Yausang matam asida ingkhalakpa nahasing asi asuki matik yamna mathum marang hauba matam amani. Laikai khudinggisu yausang thabal chungduna harau kumaisu phajana pangthoknai. Matam asimaktada isu thabalda yamna chungba pamjabanina bobokta aina atopa laikaida thabal chungbata saminase hadun hauki. Chunggadariba thabal asina thangnaba laikaidani. Asumna mamaga boboka ipa nupaga aigana aikhoi marisi thangnaba laikaida thabal yengba satlabni. Adumna isu thabal ado yengna soningba phauraktu isu mayamna sungnariba marak aduda sangsillaga isu thabal chungba yauki. Adumna thabal adusu ngihak songlaba matungda isu yumda halase haiduna imaga bobokada halase haiduna aina haki. Matam aduda makhoi anisu hoi halase haiduna aikoisu yumda halaki. Asumna yumda lakpagi lambida aikhoi laikaigi lairembi lairiba mapado lalaklami. Adumna mapado hek lanba horakpa matam aduda laisang manung adomdagi kadomdagino khangdaba sarik makhol ama taba horakki. Makhol ado hek taba matamda isu sableplaga boboka mamagada tarakliba makhol ado tabra haiduna hangi. Bobo aina adumna kauba matam aduda boboknasu kaidawre haidun hanglaki. Matam aduda aina mo asumna khumi sarik makhol ama laisang manungdagi taribasi bobo hidi tadabro. Bobo hisu agi wafam aduda nghaktangdi munna yenglaga tumina laki. Adubo makhoina asumna ilaina khumlaki. Kaidagi sarik makholno tadi lao asi hainaraba matungda aikhoisu yumda halaki. Aisu makhol tarakliba laisang adomda munna yenglaga tumina laki aisu. Matam aduda aina ngasai takriba sarik makhol sing adudi aigina kong asida ahinong soiba adum taduna lay. Yausanggi harau kumai thokpa matamdasu thabal halakpada aina takriba sarik makhol aduna ayasi isada akiba amadi adum phauhalli. Masigi matungda yausang loikadaba numit nini watlingai matam aduda aikhoigi laikaisi hanaga manadaba mawong kayama tawba horaklami. Aikhoigi boboknasu laikai asi awana tagadawri haiduna yamna tatana haiki. Aikhoisu maramdo kari maramdagino haibadi khangba ngamlamde. Adumna bobokna hairakliba wafam aduda aikhoisu kari maramdagino haiduna hangba matamda boboknasu ngarang ahingdi lairembi asi kapagi mokhol yamna tai. Laikai asi misi mina natraga awanadi soiduna nanglaba yai haiduna iboknasu tatan haiki. Asumna yausang aroiba numitni. Yausang aroiba numit asida aikhoigi laikaida yamna sathiba mawongda accident ama thoki. Aikhoi laikaigi lairembina leiriba maikai adomda yausang koiba lakliba naha khara accident thoi haidana misi minasu yauki. Siriba miyoi anisi naha ngaktani maram asina laikai asi karigumba kharadi thoklagani haiduna laikaigi miyamnasu hainarami. Laikaigi lairembi asina kapagi khonjalasi taramlibasi aikhoigi bobo khaktana lamdre laikaigi ahalsingsu loina tarami. Asumna misi mina yaurakpasida laikaigi ahalsingnasu handakdi aikhoigi laikai asi karinomadi soidana thoklagani. Ahing khudingi lairembi asi kapagi khonjalasi asuki matik yamna hongna kapagi khonjalasi yamna tai haiduna laikaigi ahalsingnasu hainarakhi. Asumna siribana ha anisisu police laklaba matungda puduna chatkre. Masigi matung aikhoigi laikai asida tholakpa thokdoksing asi asuki matik yamna tamthiba mataw amadani. Aidi hana mamang thaktagisu amupok thengnaraktribanina tholiba thokdoksing asi asuki matik yamna kiba habado oikhirami. Nongmadi aikhoigi babana gari satluraba matungda yumda halakpa matamda lairembigi mafam asi phauduna lakpasi aikhoigi babagi masadasu kiti kiromdi khara tawrami. Aikhoigi babana adamna lairembi leiba mapa asi phauduna thoduna lakpa matamda aikhoi laikaigi lairembina leiriba mafam asidagi kitang sathoklaga laisang asigi tingki ama lei. Tingki asigi manakta hek yaurakpa matamda sukna mamlaba tingki leiriba maikai adomda kanagumba misak amana famlaga sanaribado aikhoigi babanasu garigi maingal aduda mayeksing uraklami. Adubu tawriba mataw kaya singasi karino haiduna aikhoi babasu garido hepek khamlaga yengi. Matam adu maktada tingkida famlaga sanariba angang aduna tingki aduda makhung adu kauduna phane mayek naibi amana mathabak tamna singkhatlaga laigi oiba phi amana mathabak tamna kopsilli. Adumna tawriba mataw kaya sing aduda babasu masade kiraklaba male. Gari adusu start khara thuna horaba matungda yum tamna thoduna lakhi.
Adamna yumda laklaba matungda thokriba wari pumnamak singado ibokta loina tami matamadada ibokna laikai asi onthokpa matawa amada lakadawre haiduna ibokna so haiki masigi matong sagagi ipal thokpa amasu thabak saluraba matungda mahaksu yukhra ngauraga yumda halaki adamna yumda halakpa matamadada lairemina lairiba mafam asida yorokpa matam asida mahakna induna lakliba cycle ado khanghoktana sen tarakhi matamadada mahaksu sen ado tabra haiduna yenglingai matamadada mamang thakta musin muba amuba anikha kato karan satuna sanaribado ipal aduna su uraklami matawadada ipaldi yunaga khara ngawbaga laikagi nupa masa singna karan taraklibra haiduna khalami adubo ipaldi mahaki masada kiba maset amata yautana katu karan satliba mitamani duda yamna thina saikhi adubo mitamani dudi mahakna sairabasu satlibadudi adum lepte katu karan adum satli adumna satlingai matamadada ipalnasu cycle adubo sembalo silaba matungda mamangda satliba mitamani dubo manakta taba nungtuma makhungatlaga yamna kana thomi adubo yamna ngakliba amana mamangda satliba mitamadadi karigumba misak wairamabadi soidana pangadabani adubo lagliba nungtumaduna mitamani dubo phawduna sakhi matawsing aduda ipal adudi asukimatik yamna ngaklami ipalsu tawriba mataw kaya sing asida masada kari tawgadabano haibado haifam khanglamde adumna mahakna ngawrakpani sa sing adusu loina hankre tawriba mataw kaya sing asida asumna mitamani dusu katu karan salamlaba matungda mafam marang khangdana mami tapna tapna samlaga loina mangkre matawaduda ipalsu cycle adu yamna kan illaga aikhoi tamna sensilakhi ipalna aikhoi tamna sensilaklibasi laisang adudagi aikhoi ga khara naknaba maramna aikhoi gi yumda sensilaklibani ipal hoigi yumna aikhoi gi mamang thangba sarukta khara satlaga leire ipalna asumna sensilaklibagi maramasi aikhoi mayam sangduna hangluba matamda ngasai mangonda thokriba waripum namak singado loina amata si thaba laidana haidolakhi aisu thabak satluraba matungda khara thing haiduna cycle asi thauraga lakpani adubu laisang mapa asi hek yoba matamda cycle gi sen asi khangokdana tarakhi aisu sen asi semlingai matam asida aigi mang thangba sarok asida karino khangdaba musin muba mitam anika koise satuna lairami aisu matawaduda laikai gi nahasing oiraboi khaludana adugumba karan tawrakanu haiduna aina yamna thini saikhi adubu aina saijarabasu satliba tawriba mataw kaya singadudi adum tawi adumna tawba himalakpaduda isu inakta taba nungtuma makhungalaba matungda makhoi tamna thumjelli adubu aina khwaidagi ngakliba amana karigumba taibang mi oiba taragadi aina thumlibado pankadabani adubu lai oibana aina thumliba pumna maksing adudi loina phawdoklaga sakhi matawaduda isu isada kiba himalakpana cycle ase khara thuna illaga nakhugi yumasida khara nakle haiduna isu sensilaklibani asumna waripum namaksing ase loina tamba loiraba matungda aina ipal adubu kiba khara phanabani haiduna isen class ama pithaklami masigi matungda ipalsu masado kiba khara pharaduna mahaki mayumda nena tana sakre numit asigi ahingi matamni ahingi matam masida isu nungaina tumtharingai matam masida kadumdagino khanghaude aisi sai thanta mikap tholakhi aina adumna mikap tholakpa matam masida ahinga sida huisu yamna kana kana khungarami adumna hui khungnaringai marak asida aikhoi sorok thangba maikai adomda karino khangdaba makholam yamna kana kana thenbagi khunjala mataraklami aisu makholado kari makholno haiduna isu munna tarami adamna isu munna tarambadagi makholadudi asumasum nakna taba horakhi adamna khunjalado nakna tarakpa horakpa matamadada atei karimta oiramdre mi siba puthopagi pungjal thillaga lakpagi khunjalado oiramkhi matawaduda idi angangna go oibaga asukimatik yamna kirami tarakliba makholadusu aikhogi mamang thangba saruktagi satlaga maning thangbada leiriba laikagi mangtamna tapna tapna sakhi aisu isada tawriba mataw kaya singasida imagi manakta sensilli aduga aina taktriba pumnamak singado loina tamba matamda imanasu aibu konsillaga ahingdumadi aisu tumthakre masigi matung tarakpada aikhoisu laikai asida kaisu itok tokdaba angang masasu siba yoraktuna thabai ingkhang sakhiba miyosingsu gari accident tawraga kaya maromama siba horakhi masigi manung asida laikai gi miyosing asi kibana yamna aroibida oinakhi aduga amaromdana aikhoi ki laireng bisi kapasu sunglep leplamde
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯗꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯀꯧꯈꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯤ 10ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯗ ꯇꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏꯇꯤꯡ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯥꯞꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ